Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase, Henvey village te ahi kena ase. Jo direct approach road tate ase de, rasta bi 15 feet ase. Nearly 15 feet ase wide wa. Aru etu tu daily bazar, etu Henvey la bazar, Henvey village la bazar, etu la back side te ase. Petrol pump, Henvey village la bazar, daily bazar la osor te petrol pump thake, petrol pump la back side te ase. Etu highway para third plot de. Aru tate para bi ekdum four lane direct ulabole paribo. Oh, tate ase na four lane direct. Stone crusher la osor te ase. Etu ase de mati tu. To etu tu tate 2 bigha mati ase de. Hoile bi bigha wala thaka tu 2 bigha bi bikai dibo. Kunba kinibole mon thakile tu 2 bigha bi bikai dibo na. Hoile bi etu tu under Niuland district te ahe, Henvey village tu. Etu tu Zani osor te. Etu tu four lane osor te ase de. Four lane osor le bi etu bi Niuland he ase. Tu 2 bigha mati ase. Tu 180 rupees per square feet pa dibo. Slightly negotiable. Aru etu road touching tu lamba ase. Apni kiman kati kena lobole pare, 1 bigha hisab te dibo hoile bi. Tu etu left side te etu greenhouse thaka tu, etu tu koi north na, 118.5. 118.5 ase de. Tate bamboo lagai di kena ase. Ete bamboo lagai dise. To ete para jai kena sida greenhouse pa tate bamboo tok 118.5. Aro etu road touching tu 1 bigha korise koile tu etu west koi 125.5, 125.5 na. Aro opposite phale tu kiman ase koile tu east 108 feet, 108 feet de. Aro tate phale tu south koi 129 feet. To total square feet tu 14,447 square feet olai de. 14,447 square feet. To 180 rupees per square feet korise koile tu rupees 26,00,460 rupees olai. Hoile bi 26 lakhs hisab para apni khan ke di dibo. Hoile bi etu bi slightly negotiable de. Aru etu direct road touch ase. Ete para jai kena direct Henvey village la flyover te olai jabo. Aru etu rasta tu ajikali tai khan etu sand gravel girai di kena ase. Village authority khan para na. Tu etu ase de. Tu etu area te tu working class khan bishi ola ase. Ete factory khan bi ola ase. Brick factory, stone crusher khan, bazar khan bi ase osor osor te. Na, petrol pump bi ase. To apni etu kini kena ki kuribole pare koile tu, 1 bigha kinibi 26 lakhs rupees pa, 180 rupees hisab pa dia ase. To etu kini kena na, apni khan etu rental apartment banabole paribo. Kile mane tar post bi etu rasta te ase direct way. Eku light post wire extra kinibole bi nalagibo apni khan. Ete rental apartment banabi, ete working class khan bishi ase, aro ketia poisa apni emergency laga time te, dukh hoa time te aro wapas bikai dibi na, resell kori dibi. Kile mane etu tu ephale industry ki ki tate stone crusher ase, culvert banala ase, bazar bi ase, petrol pump bi ase. Ete kunba khan poisa bank te rakhibole mon nathaka hoi jai na, aro interest komti pa ase koile tu mati te invest kori rakhi dibi. Henvey village tu four lane osor te tu eni bi dam uthi thake. Last year pa etu bika ase, manu khan tu dam uthai kena bika hoile bi eni same rate te dia ase de. To apni khan ami khan la YouTube channel te jabi, etu video same hi thakibo. Manu khan tu sal sal te 10 taka, 20 taka, ketiaba tu 50 taka, 100 bi uthai diye na, hoile bi etu tu same rate pra dia ase de apni khan ke 180 rupees per square feet last year la rate te. To jackpot nishina bhabi kena ni kin lobi. Aro etu tu village patta under te ahibo, patta khan bi pabo, NOC bi pabo village la na. To kina time te etu ki kuribole ase, paper works khan sob thik thak kuri kena apni khan ke dibo. Pani gira pra ajikali olop olop pani jama hoi ase, hoile bi etu tu eku problem nai. Nala ase na tate, etu tar post te nala ase, tate nala olop enka kori disile tu pani sob jai jabo. To etu ase de. To slightly negotiable ase. Aro apni poisa thakina 2 bigha lobo koile bi eni di dibo, 2 bigha bi etu bi. Hoile bi first target tu 1 bigha, 1 bigha kinibole, bikabole etu apni khan ke dibo. To 26 lakhs rupees olabo, slightly negotiable. Henvey village te ase de. Etu daily bazar la back side te, etu daily bazar osor te petrol pump thakibo, petrol pump la back side te ase third plot. Etu ase. Aru etu bi direct village approach road touch hoi. Tate pra culvert bana la factory tate junction pra dai kena direct ete flyover te punchi jabo Henvey la. Aro tate hospital bi ekta ahibole ase, plan ase na. Aro age te jaise koile hospital bi ekta Khogovi te banai dise. Construction ja ase. To etu area tu ekdom hotspot area ase na. Aro aji tu pani nishina, pani gira pra olop jama hoi ase hoile bi etu tu hotspot area ase. Etu sal bhitor te 300 bi punchi jabo pare etu area te tu square feet te. Kile man mati la demand, mati la rate tu uthi uthi ase to sal sal te. To hoile bi ami khan same rate pra di ase last year la rate te. Manu khan tu enka la tu 200, 220, 230 pra bi bika ase. Aru city Khama phale tu aro four lane la osor khan tu etu 300, 400 enka bi ja ase kunba jaga te tu. To kini kena rakhibi. Dimapur bi easily accessible, very easy to reach Dimapur. Jani etu tu boundary sharing ase. Jani punchile tu Kushabil pai jabo, Kushabil pra Dimapur punchile tu around 2, 3 kilometer nishina te Dimapur punchi jabo. To etia pra Dimapur punchi jabole around 5, 6 kilometer bhitor te punchi jabo de. Aro apni Kohima manu ase koile to direct etu gari aha jua kuri ase na, etia pra Patkai punchi jabi, direct enka kurina direct ete punchi jabi. Mati olop lagai dibi, ghor banai dibi. Aro eku apni ke disturb nai, tar post bi osor te ase, light bi pai jabo, communitized la na, etu ase. To 26 lakhs rupees. Moi size khan tu sob video te description te likhi dibo, apni khan tate sai lobi. Aru etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan la YouTube channel te jabi. Sob genuine genuine bhal bhal mati khan lagai kena thakibo. Cadastral town area, aru four lane touch la bi lobo koile bi pai jabo. Pani kheti fishery banabole mon ase koile etu khan bi pai jabo na. Alag alag rate, alag alag budget la pai jabo. Budget friendly la bi pai jabo. Government patta area la bi pai jabo. Dimapur district, Chumu district, aro Niuland district, tinta district te pai jabo. Te etia mati available thaka tu around, maximum tu available nathaka hoise. Around etia 60, 70 bhitor te thakibo mati etia available thaka tu de. Available nathaka khan tu sob YouTube channel te delete kuri dise, eni sai thakibi, kinibole naparile bi na. Aru Isor ke prarthana kuribi, Isor rasta khuli di kena kinibole dibo. Etu kobo. To ami khan la YouTube channel sai thakibi, khali sai kena nohoi kena refer bi kuri dibi. Sati bhai khan kunba genuine mati bisara ase koile to confuse ase koile ami khan guide kuri dibo, kinile bi nakinile bi. Aru kinile bi nakinile bi eni sabo koile ahibi, dekhai dibo na. Eku problem nai. Aro apni khan ke guide kuri kena rasta kina kinibo lage, ki kuribo lage, etu khan sob dekhai dibo na. Etu nishina apni khan Naga Business and Solution khali sai kena nohoi kena like bi kuri dibi, subscribe bi kuri dibi, share bi kuribole pare koi kena apni khan ke etu aro ekbar dali ase. Henveiyu village te de. Etu aro ekbar dali ase. Four lane osor te ase. Four lane pra third plot. Third plot tu kobo. Aru etu bi approach road direct touch hobo. Etu reasonable pra dia ase apni khan ke. To kini kena thaki, rakhi kena aro resell kuribo koile bi apni la khushi na. Nohoi to ghor banai kena bohibo koile bi apni khan la khushi. Daily bazar ase, sabji khan bi sosta sosta para pai jabo. Dimapur bi easily accessible hoi jabo. Thank you.